Hello, nyob zoo na, zoo siab rov qab los koom kuv hnub no na yom. Hnub no kuv yuav los share kuv qhov nkaus los yog lub hom phiaj ua cas koj thiaj yuag no na yom. Ces kuv mas kuv nyiam teeb hais tias ib lub hlis no yuav tsum poob pes tsawg kis los los yog pes tsawg phaus mas yus thiaj li yuag na. Yog hais tias koj tsis teeb li no thiab koj tsis muab calculate li no ces ua rau yus yuag nyuaj nyuaj thiab yus lam tau lam ua xwb ces yus tsis poob phaus yus tsis yuag na. Yog hais tias koj yuav yuag tiag tiag, koj xav yuag tiag tiag no mas koj yuav tsum tau set ib qho goal rau koj qhov weight loss mas koj thiaj li yuav yuag tau na. Ok, ua siab ntev nrog kuv mloog mus seb kuv qhov goal setting ho zoo li cas thiab seb koj ho puas nyiam, koj coj mus siv seb ho puas work rau koj thiab na. Qhov no yog ib qho kuv siv dhau los nws work rau kuv es hnub no kuv ntsej muag puv puv toob toob rog rog rau lawm, kuv yuav rov qab los ua kom kuv rov qab yuag dua na yom. Ces kuv yuav muab kuv lub idea los yog kuv qhov goal setting share rau nej txhua leej txhua tus, yog leej twg ho nyiam no los ho muab coj los siv seb ho puas no work rau koj thiab na. Ces kuv thiaj li xav muab los share rau peb ib co niam tsev na yom. Ua lub siab ntev nrog kuv mloog kuv qhov goal no mus seb koj puas nyiam, yog nyiam no ces mus set up koj qhov thiab na yom. Koj kuj tsis txhob set up specific los yog exactly los yog zoo kiag li kuv qhov thiab, vim rau qhov tias peb no lub cev nyias txawv nyias na yom. Qhov no mas yog kuv lub cev uas kuv ntsuas tau hais tias nws yeej work rau kuv na. Li rau koj tej zaum koj kuj tsis need poob phaus ntau npaum no tau ib vij thiab na, tej zaum koj kuj need poob tsawg tshaj kuv. Qhov no mas kuv tsis hais tias everybody na, qhov no kuv ua rau kuv xwb es koj mam li coj mus ntsuas koj li, koj ho ua koj li rau koj thiab es seb nws ho puas pab koj thiab na yom. Ok, kuv qhov goal nyob rau ib lub hlis na. Ib lub hlis no yog ces yog tias koj tsis set up ib qho goal los yog ib lub hom phiaj rau koj qhov poob phaus ces koj yuav tsis poob phaus, vim rau qhov tias yus tsis paub tias zoo li txoj kev koj taug mus koj yuav taug tog twg thiab koj yuav taug li cas na yom. Ces li ntawd kuv tus kheej no ces kuv set up ib lub hlis no kuv yuav poob 12 phaus na. 12 phaus kuv tsis paub tias kis los yog pes tsawg kis los no koj mam coj mus convert rau kis los, tab sis kuv hais phaus li Meskas hais na yom. Kuv plan tam sim no ib lub hlis no kuv xav kom kuv poob 12 phaus, ces 3 phaus tau ib vij na. Ces kuv yuav ua kom kuv poob 3 phaus tau ib vij, 3 phaus no mas nws yog 12 phaus ces nws yog ib hlis nws yog 4 vij na, ces 3 vij no ces, 4 vij ces kuv yuav tsum poob li 12 phaus, ces ib vij no yuav tsum poob li 3 phaus na tau ib vij na. Ces kuv exercise thiab kuv ho noj zaub noj mov healthy li kuv ua video rau nej pom na yom, ces kuv yuav ua ib hlis seb kuv poob phaus ntau npaum cas na. Tam sim no kuv mas kuv muaj 123 phaus, 123 phaus na, nco ntsoov li ntawd na. Ib lub hlis tom ntej no no mas kuv yuav los lug seb kuv muaj pes tsawg phaus thiab kuv poob pes tsawg phaus, kuv qhov goal kuv set up los yog kuv lub hom phiaj kuv teeb tseg no seb nws puas work na yom. Ces li ntawd kuv tus kheej ces kuv yuav ua kom kuv poob ib vij no kuv poob 3 phaus ces 12 phaus tau ib lub hlis na yom. Ces qhov no yog kuv lub hom phiaj. So li ntawm koj nyob ntawm koj na yom, koj tsis txhob ua exactly li kuv na yom, vim rau qhov tias nyias muaj nyias lub cev, tej zaum koj kuj tseem poob 4 phaus tau ib vij los kuj tsis paub, ho tej zaum koj kuj poob 1 phaus tau ib vij los kuj tsis paub no. Qhov no yog kuv ua rau kuv xwb, li rau koj, koj mam coj mus muab lub idea los yog lub tswv yim no coj mus apply rau koj es seb koj ho yuav xav tias koj tus kheej, koj ntsuas koj tus kheej seb koj ho poob tau hais tias 1 phaus no tau puas tsawg hnub na yom, es koj mam li mus ntsuas koj tus kheej. Qhov no yog lub tswv yim kuv muab los share rau peb xwb na yom. Ok, ces kuv yuav noj mov everyday very healthy na. Kuv yuav noj everyday very healthy, yog hais tias koj follow kuv cov routine noj mov no ces kuv ntseeg tau hais tias tej zaum koj yeej yuav poob me ntsis phaus thiab. Txhob yoo mov, koj noj healthy, noj tej yam es kom nws tau txais txiaj ntsig zoo rau yus lub cev xwb, tsis txhob yoo mov na yom. Yoo mov ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, mob plab tshaib, mob ncauj plab, muaj ntau ntau yam, yam kab mob nws yuav tawm tuaj rau yus. Ces that's why kuv thiaj li set up qhov goal no rau kuv tus kheej na yom. Li rau koj, koj mam li mus figure out los koj mam mus nrhiav tias ok, li Maiv Lis nws poob 3 phaus tau ib vij lawm, ntshe kuv 2 phaus tau ib vij xwb no ces koj yuav tsum teeb qhov phaus no kom haum koj. Ces yog hais tias koj ua lose weight koj tsis muaj los yog koj xav kom koj yuag koj poob phaus koj tsis muaj ib qho nkaus los yog koj tsis muaj ib qho hom phiaj rau koj tus kheej ces koj yuav tsis poob phaus ib sim neej li na. Poob los yeej yuav nyuaj heev, nyuaj kawg kiag. Ces qhov no yog ib lub idea uas kuv xav muab los share rau peb cov niam tsev uas koj xav poob phaus na. Ok, ces kuv yuav noj mov everyday very healthy. Ces kuv xav tias yog tias kuv yuav noj everyday li no rau nej tej zaum nej kuj laj laj ntsia kuv thiab ces tej zaum maybe sometime kuv noj lub vij no, update lub vij no ces kuv noj li no mus ib vij ib vij rau nej plaub vij seb kuv poob phaus mus cas kuv mam try kuv qhov best los update everyday rau nej, kuv ho noj healthy mus cas kuv ho poob puas tsawg phaus. After ib vij ntawd kuv yuav lub kuv tus kheej rau nej hais tias kuv noj zaub mov li no ib vij dhau los lawm kuv poob npaum no phaus los rau nej paub hais tias nws inspire nej kom nej ho tias noj li no nws yuav poob phaus. Tsis txhob yoo na yom, yog hais tias koj yoo no mas kuv lav tsis tau tias koj puas healthy tsis healthy, tab sis make sure tsis txhob yoo na, ok. Nco ntsoov yog koj xav yuag no ces subscribe rau kuv Maiv Kev Kawm channel na yom, kuv yuav tawm cov video noj zaub noj mov kom yus healthy li cas yus thiaj tsis rog los rau hauv no rau peb sawv daws tau saib. Kuv mas kuv ua kiag kuv personal, kuv ua kiag kuv tus kheej los mus proof rau nej sawv daws na, tsis yog kuv hais kuv tsis ua na yom, kuv hais kuv yeej ua kiag los mus na. Yog tias koj tsis tau subscribe nco ntsoov subscribe na, ok. Ua tsaug ntau ntau uas koj los saib kuv daim video no, ua tsaug rau koj sij hawm, mam ntsib koj dua lwm zaus. Vam thiab cia siab hais tias qhov video no nws yuav pab tau rau koj set up ib qho goal rau koj thiab na cov phooj ywg sawv daws los yog cov niam tsev txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau ntau koj txoj kev txhawb nqa kuv na. Bye, mam ntsib nej dua lwm zaus.